selamat malam. Jumpa lagi dengan Wawan Handicraft channel. Kali ini saya mau kasih tutorial permintaan teman-teman di YouTube juga, tutorial merakit tuner atau mini grinder pakai dinamo mesin jahit. Sebelum masuk ke video pembuatannya, untuk yang belum subscribe ke channel ini silahkan subscribe untuk membangun channel ini biar saya sendiri lebih giat lagi untuk membuat tutorial-tutorial yang lainnya. Oke, kita siapkan alat-alatnya. Untuk alatnya saya menggunakan ini yang sudah jadi aja ya. Ini flexible tuner, harganya kisaran 120 sampai 150-an lah. Ini kita dapat kayak gini. Nah, ini kabel tunernya kita siapkan, dan dinamonya ini saya gunakan yang ini. Nah, tidak perlu disebutkan mereknya ya. Seperti itu. Dan satu buah plat yang sudah dilubangi seperti ini, satu baut ukuran 10. Nah, di bagian ini nanti kita buka, ini coba dicabut dulu, ini nanti dibuka dulu. Kita buka yang bagian kabelnya aja dulu. Bagian kabel kita buka, soalnya mau diambil yang bagian platnya itu. Nah, ini bagian ini dibuka. Untuk sambungan ke fleksibelnya saya sudah las, ini sudah saya las. Ini carinya yang ini itu yang besi ya, soalnya di sini ada juga yang aluminium nggak bisa disambung seperti ini. Nanti disambung pakai las dan dilubangi seperti ini tuh, lubangnya pesagi untuk masukin kabel fleksibelnya. Kita buka dulu ya bagian ini kita buka dulu. Kita ambil platnya, plat dudukan ini. Nah, plat dudukan ini nanti kita lipat ke sana, nanti kita bengkokkan sini. Kita bengkokkan dulu ya. Nah, oke, ini dia hasilnya tuh, kita bengkokkan seperti ini ya. Bengkokkan seperti ini, kita pasang kembali di sini. Kita pasang kembali di sini. Seperti ini. Kita pasang juga.
berhubung ini kabelnya nggak cukup, kita cukup satu baut aja, nggak apa-apa. Ini cuman pengait aja, nggak terlalu ini, nggak terlalu penting juga. Atau kita balik biar agak nyambung. Setelah tersambung seperti ini, kita bikin platnya, kita ikat di sini, kita ikat sini seperti ini. Nah, seperti ini ya. Kita masukkan dulu bautnya biar pas lubangnya, seperti ini. Paskan dulu lubangnya. Seperti ini. Nah, kita masukkan lagi. Seperti ini. Lalu kita jepit pakai tang seperti ini. Oke, ini buat dimasukin ke sini. Nah, seperti ini. Ini kabelnya dimasukin di sini. Kita tarik dulu sedikit, masukkan ke sini. Nah, kita masukkan bautnya seperti ini. Nah, kita pasang bautnya. Seperti ini kayaknya kurang pas juga, nanti dipaskan dulu, pasang dulu bautnya. Nah, terpasang seperti ini biar lurus ini ya. Ini pastikan dulu ini yang kencang. Seperti ini dipastikan dulu karena ininya muter, ini muter ya. Ini muter seperti itu. Tinggal kita coba pakai ininya. Seperti ini gas yang bisa pelan seperti mobil aja, bisa pelan bisa kencang. Ini colokin di sini. Ini colok sini. Bentar ya, bentar. Bisa pelan, bisa kencang juga. Seperti ini. Nanti kita coba pasang pisaunya. Ini ada bawaan kuncinya sama ininya, penahannya dari sana nih, sudah ada. Kita coba pasang mata pisaunya yang ini. Coba yang ini dulu. Wow, masih
mantap ya. Kita coba ke ini. Ini sangat kuat sekali. Ini sangat kuat sekali. Sangat kuat sekali. Sangat kuat sekali. Oke, terima kasih sekali untuk yang sudah menonton videonya secara full. Terima kasih juga yang udah subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.